Pak i pak vo mir na Gospoda da se pomolime. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i začuvaj me Bože so Tvoja ta blagodat. Gospodi pomiluj. Spomnuvajkija presvetata, prečista, preblagoslovena, slavna Vladičica naša Bogorodica i sekogaš Deva Marija. Presvjataja Bogorodice, spasi nas. Sosite sveti, samite sebe, jedan so drug i siot na život, na Hrista Boga da go predademe. Zašto Tvoje mojkta i Tvoje carstvo, to je silata i slavata, na Otecot i Sinot i Svetio Duh, сега i sekogaš, i во сите векови. Господи, явися нам, благословен гряди во ім'я Господнє. Бо Господь се яви нам, благословен е оной, кој дојде во името на Господа. О, Господи, явися нам, благословен гряди во ім'я Господнє. Родени од Дева, началникот на пасивите, си го седел, Отче наш ти ходи ме, со поздевлие и молитви. Си познал жител на небесата, исцелувајќи ги душите на оние, кои со вера ти пристапуваат. Затоа извикуваме, слава на оној кој те прослави и ти даде сила и преку тебе дава исцеление. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Роинине и присно и во веки веков. Амин. Рождество Твое, Христе Боже наш, Россия мирови свет разума, небо те заслужаш ти дедою чакуся, ти кланятися сонцу правди, і тебе ведети з висоти востока, Господи, слава Тебе. О, свет и преполовен Отче Никодиме, примилова наше умилно моленje, isprosi milost za nas pred Božijot prestol, izbavine nas, prepodobен Отче, koji te slavime, oci te strašni napadi, zašto ja znaš, nemojta na naša tako truda, i verata naša, ja gledaš i vozdiškite naših i slušaš, zato ne ostavaj nas, Otče, koji priteknuvame kon Tebe. Molimo Gospoda za nas, nedostojnite da ni prosti naše grevovi i da ni podari ljubav i pomož, da tvorime dobro, slava na njegovo presveto ime. Tebe te molime i od Tebe prosime, pomogni mi, Otče nam vešnite, koji sme prelaženi od zlijete iskušenja i koji su
duše ni srca tebe, te povekuvame, da ne pokriješ to i sačuvaj ne od smrtonosite streli na naši od neprijatelj djavol, koji smrtnog i ranuvat našite duši. Pomiluj gi site onije koji kon tebe pribegnuvat, isceluvajući gi njimite nemoći. I kako što si ja iscelil devojkata koja bila izmačuvana od nečistih duh taka, i nas, Oče, izbavi ne od site duševni i telesni naši bolesti, da spaseni preko Tvoje zastupništvo, da voznesuvame slava, pohvalba i poklonenje na Oteco ti, Sino ti, Sveti Duh, sega i sekovaš i u veki vekov. Hristos naši od istinski Bog, koji zaradi nas i zaradi našето spasenje se rodio peštera i legna u jasli, pomolite za nas sveta prečista majka, što si od čestiosti životvoren, sili bespoti nebesni sveti slavan, prorok Petar Šekrsti Jovan, na sve slavni sekomni apostoli, sveti makedonski apostoli, Gaj Arista, i svite makedonski svetitelji, sveti od predbogoven, Otec naš, Nikodim Trilevski, Tismanski, na koje ne sponakulo praznuvane, i na svite sveti, da ne pomiluvaj, da ne spasi, kako dobar čovek poljubivi milosti Bože. Hristos se rodi, Hristos se rodi, Hristos se rodi. Smrtiju sve popravi, jedin si svjatija Trojici.